Nyob zoo, hnub no kuj yuav los saj hnab xav pus ntawm no noj na sawv pom qab. Ib hnab ntawm no ces yus tsuas tso 1.5 lis dej xwb na. Ib hnab li no ces nws kuj txaus li peb plaub leeg noj thiab. Ces nej nyiam dab tsi ces rau raws li nej nyiam xwb. Cov kua no thaum pas tas kuv muab tom tag ces nws kuj hnov qab qab xim ib xwb yom, tab sis thaum yus muab hau tas siav tas noj ces nws qab qab lawm. Kuj yuav los ci ib qho me me ais nqaij noj ntxuag thiab na. Ntawm no ces tsis rau dab tsi ntau li na, rau kiag barbecue sauce xwb. Tam sim no ces kuj siav lawm thiab na, los peb mus noj ke os. Cov niag xav pus no ces zoo li ntev ntev yus mam noj ib zaug thiaj qab yom, yog tias yus noj tas li tas li ces raws li ntawm kuv, kuv hnov tau tias noj tas li ces dhuav sai sai, tab sis yog ntev ntev mam noj tso ces thiaj qab xwb na. Hnab fab thaij kuv yuav ntawm no ces zoo li ib ob dollar xwb yom, los xyov yog puas tsawg tsis nco qab ntsoov tab sis nws tsis kim thiab na. Nej leej twg laj laj mus noj tom lav ces xav maj mus yuav hnab no los noj tau na. Thiab cov ntawm no ces ntawm cov tab laj xav fuj los tej niag tab laj Asian thuaj pais ces yeej muaj kawg. Yog leej twg tsis tau saj no los nej mus yuav coj los saj tau na, hnab no nws qab kawg thiab os. Txog qhov dau lawm nej pab dab tsi na, nej puas mus xaj loos qhov twg thiab os? Nyob ntawm kuv ces nyob hauv tsev xwb na. Bye, sib ntsib nej dua lwm xyoo os, bye.